Ukuba ubuyile ecaweni, le cawa siyenzele wena. Ukuba khange uye ecaweni, ungoyena mntu esiyenzele yena le cawa. Cawa yabantu abangacawiyo le, siyaqala ke ngoku. Cawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Naseofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena yindawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi, ukhona kulaa phayiphi uThixo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Sithabathe ithuba sibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukeleni kuzo. Sibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimameleni kuzo. Siyanamkela kwicawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ndinguSihle Bonani ke, andihambi ndedwa, ndihamba nalo mkhonzi. Bawo, masibulise ke koomama, oobhuti, oosisi nakootata, nakuye wonke ke umntu osibukeleyo namhlanje kwicawa yabantu abangacawiyo. Ngelihle lombukeli wethu uKristu. Amen. Amen. Igama lam ke ndinguAnele wakaMnguni. Masithembe ukuthi nohlala nathi kude kuphele okanye siphume. Bawo, unyaka uyadlokova. Awu, uyadlokova. Okanye inyanga iyadlokova. Nathi ke siyadlokova. Siyadlokova bawo. Nathi siyadlokova bawo. Kudla ngothiwa phaa ebholeni ke xa iphela isizini, kuthiwe i-preview of next season. Asithi ke sizawunxiba ikepusi, kodwa ke preview of next season, icawa yabantu abangacawiyo nekepusi ezibhalwe icawa yabantu abangacawiyo. Ngoko ke siphinde sibe nazo neento ezivezayo phaa, i-Credit Nation, i-umbrella enkulu, ne-podcast ke ezi sizenzayo, kodwa icawa yabantu abangacawiyo bawo. Size kakubi. Size kakubi bawo. Bawo, xa bengasi-award, siyasi-award. Hayi bawo, yethu le. Sine-awards ziyi-three. Three. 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 From us. Yes. To To us. us. Njalo bawo. Njalo bawo. Siphi? Sisemoyeni. Ewe bawo, sisemoyeni. Yasibo? He, he, he. Yacaca yaphela isizini ke bawo. Kumntu wonke ke. Ubhala ngantoni bawo? Bawo, sinayo nepen kwicawa yabantu abangacawiyo. Sondeze phaa ematshinini. Nantsiya, nantsiya, icawa yabantu abangacawiyo. Iyavela phaa. Sinayo nepen icawa yabantu abangacawiyo. Hayi ke bazalwane, masivule inkonzo yethu yanamhlanje ke ngomthandazo. Bawethu osezulwini, Yise, iNkosi yethu enguYesu Kristu, ekutshoneni kwelanga, Thixo wethu, sisondela phambi kobuso bakho, Thixo wethu namandla. Sizothi, Nkosi, na ngale impelaveki, Thixo wethu namandla, uze usibale phakathi kwabantu abaye bakwazi ukudumisa, Thixo wethu onamandla. Ekuhambeni, Thixo, kweveki, Thixo wethu namandla, zininzi kunjalo zehlukene izinto esidibene kunye nazo, Thixo wethu oyingcwele. Kodwa Thixo, wena awuvumanga ngemiphefumlo yethu, Thixo wethu namandla. Ngoko ke Thixo, sisondela sisithi, Thixo wethu namandla, enkosi ngokuba usikhusele, Thixo wethu, ezintweni ebezisinzimele, Thixo wethu onamandla. Siza sisithi, Thixo wethu, ngaphandle kwakho Thixo, bekungenawukwenzeka into yokuba sifike kulo mzuzu, Thixo wethu namandla. Ngoko Thixo wethu namandla, siza kuwe sisazi into yokuba nale sizawungena kuyo okanye le singena kuyo, Thixo, iveki, Thixo wethu namandla, ixhomekeke kuwe, Thixo wethu oyingcwele. Loo nto ke Thixo, sisithi, Thixo wethu, uzuyiqale kunye nathi, Thixo wethu namandla, Thixo wethu oyingcwele. Siyiqala ke Thixo le veki, Thixo wethu, siphakathi kwiimviwo zabantwana besikolo, Thixo wethu onamandla. Sithandazela kwakunye nabo ke, Thixo wethu onamandla, ngoba Thixo amathemba amakhaya, Thixo wethu oyingcwele, sele ebekwa kubo ngeli xesha, Thixo wethu oyingcwele. Bebancinci ke Thixo, benjalo, Thixo wethu onamandla, kodwa kukho abazali aba amamane bethandaza kuwe, Thixo wethu, besithi Ngalo umntwana sinqwenela ukuphuma kule nto sikuyo. Thixo wethu namandla, sinqwenela ke Thixo uve loo mithandazo yabazali, Thixo wethu, sela abantwana bona babhalayo, Thixo wethu, bengakuthandazi, Thixo wethu eyingcwele, kodwa uve umthandazo wabazali babo, Thixo wethu namandla, ngoba ngabo Thixo abayiqondayo, Thixo wethu, eyona meko abakuyo, Thixo wethu, nabayiqondayo into yokuba xa benokuphuma abantwana bakho, Thixo wethu eyingcwele, esikolweni, Thixo, kungabikho nto icacayo, Thixo, ukukhohlakala nobunzima behlabathi ngaphandle abanakumelana nabo, Thixo wethu eyingcwele. Ngoko Thixo, yiloo nto bemane bethandaza into yokuba uzubanika amandla, Thixo wethu, baze baphumelele, Thixo, bafumane izikolo, Thixo, kunjalo nje abanye bafumane nemisebenzi, Thixo wethu eyingcwele, ngoba Nkosi yethu enamandla bakhona nabo, Thixo, bafunde bagqithisa, Thixo wethu eyingcwele, kodwa Thixo wethu akukho nto ithembisayo ezaba ngumsebenzi. Thixo wethu, sele imithandazo iphendule, Thixo wethu, wabanika abantwana imfundo enomsila, Thixo wethu eyingcwele, kodwa Thixo kuphinde, Thixo, i-stumbling block, Thixo wethu, kube kungafumani imisebenzi, Thixo wethu eyingcwele, baqhubeke bekhuthuka amadola abazali, Thixo wethu eyingcwele, becelela abantwana babo, Thixo wethu, into yokuba khawuphinde, Thixo, usive, Thixo wethu eyingcwele, njengokuba wawuvile, Thixo wethu, sisithi akukho mali yokumfundisa lo mntwana, kodwa Thixo wethu wena waveza icebo into yokuba abantwana mabagqithe esikolweni, Thixo wethu eyingcwele. Ngoko Thixo siphinda sithi sicela ukuviwa nguwe, Thixo wethu onamandla, ngoba Thixo iintanga zethu, Thixo wethu eyingcwele, zihleli kunye nathi ekuhlaleni, Thixo wethu onamandla, kungekho cebo, Thixo wethu eyingcwele, kungaziwa, Thixo, into yokuba kuzawuvukwa kubhekwe ngaphi, Thixo wethu eyingcwele. Yiloo nto Thixo sisithi siqala le veki, Thixo, sizokuphosa imithwalo yethu kuwe, Thixo wethu onamandla, ngoba thina yasisinda xa sisodwa, Thixo wethu, kunjalo nje asikwazi ukumelana nayo, Thixo wethu onamandla. Uyakwazi Thixo ukuqhothoza kweentliziyo zethu, Thixo wethu onoyingcwele, xa sihleli sisodwa, Thixo wethu onamandla, ngoba phambi kwabantu, Thixo, siyancoma kube mnandi, Thixo wethu, kunjalo nje xa kukho thina, Thixo, ngamanye amathuba bathi abantu kuvakala nobushushu, Thixo wethu, kodwa umvandedwa ubuhleli emqolo, Thixo wethu eyingcwele, usithi uyayazi into yoba kuhambi kakuhle, Thixo wethu. Ngoko lo mthwalo, Thixo wethu namandla, sizowuphosa kuwe, Thixo wethu eyingcwele, sisithi sicela usiphathise, Thixo wethu namandla, ngoba Thixo ithemba lethu likuwe, Thixo wethu. Sivula le nkonzo, Thixo, sifuna ukuthetha nabantu bakho kwakunye ngegama lakho, Thixo wethu eyingcwele. Ngoko Thixo sicela wena ke, Thixo, ube phakathi kwethu ukwenzela ukuthetha kwethu, Thixo wethu, kube nempumelelo. Sikuthembile ke Thixo into yokuba Thixo uza kusincedisa, Thixo wethu, kunjalo nje uza kusinceda, Thixo wethu namandla, njengokuba bukhe wasinceda ngaphambili, ngoYesu Kristu ngoku nangona phakade. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, maliphathwe ngokungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa. Ekuqalekeni kunjalo kunje kuya kumana kuba njalo kude kube Ke bawo singekayiva ke into ebizawuhamba njani, masiqale sicele uxolo ngokuba kusenokwenzeka apha e-next door ingathi ikhona into ekhoyo, bawo. Ingathi ikhona i-festive ekhoyo, bawo. Awu. Abantu bahlangane khona, bawo. Ewe, bawo. Bahlangane. Ngoko ke kuzawumane kuvakala intsholo, izawuba ngathi siyacotha, bawo, siyiphose intsholo leya. Kodwa ke ukuba iyavakala, masiyicelele uxolo, especially ukuba izawuphazamisa ke inkqubo le yethu. Kodwa ke sele kunjalo, masikhawuleze samkele aba bantu basandula ukusijoyina. Bawo man, speaking of uxolo. Speaking of Speaking of Speaking of uxolo, bawo. Uxolo, baba. Kuyafuneka si acknowledge ukuthi bekufanele ukuthi si uploadile ngecawa. Ngecawa kule veki ipheleyo. Ngela xesha lika-5 o'clock. Basikhangela ke abantu abasifumana ixesha akufanele ukuthi basifumana ngalo. Siyaxolisa kakhulu ke ngezinto bezingapha kwamandla ethu. Bazamile ke abantu baka-technical, kodwa ke i-technology xa ingavumi ke Ayivumi, bawo. ke. Bazama kangangoko, kodwa siye saphinda sayifumana ke ngoMvulo Bawo. ngo-5 o'clock. Kodwa ke siyaxolisa kakhulu mani ukuthi khange niyifumane ngexesha ekufuneka ukuthi niyifumane ngakhona. Uba benibuhlungu ke okanye ububuhlungu benu, thina besibuhlungu ngakumbi. Ewe, bawo, eyona nto ibebuhlungu, bawo, yile yokuba i-link yona ibikhona. Ibikho. Ibikhona i-link. Xa sicofa i-link ifike ikulindise qha into yokuba izawuqala shortly. Hayi ke, kwazanywa yade yavuma ke ngosuku olulandelayo. Saqonda ke into yoba masele siyifaka ngentsimbi yesihlanu, bawo, ukwenzele singavele nje sithi gqi noba kunge-3:05. So siyayixolisela kakhulu loo ndawo. Kodwa ke kuloo magingxigingxi, bawo, ukhona u-subscribe oyi-one esiye samfumana. Masibulele kulaa mkhonzi uye wabona into yokuba phakathi kwezo zonke ziziphithiphithi kufanelekile into yokuba asijoyine, anikele, bawo. Caca uba ngumlandeli. Ewe, bawo. Sikhona singekho, wenza laa nto kufanele ukuthi yenziwe. Yenziwe. Enkosi, bawo. Ngoko ke ukuba awukamcofi u-subscribe, siyacela khawude unikele. Siyahamba ngoku, festive iyasibiza apha phandle, siyahamba ngoku, kodwa wena ukanikeli. Siyacela ke unikele, cofa u-subscribe, ucofe u-like, ngoba ngoku kumnandi ngoku, festive. Nathi silungiselela uhambo, makumane sithi bye-bye, mane ucofa u-like. Manje Uze- sihamba yinyayi. Yes, mane ushera ke ngoku nakwabanye abantu. Ke bawo, sizawuya emazweni ke ngoku. Ewe, bawo. Abantu ze basilinde phi? Bawo, sicela abantu basilinde kwincwadi yezityhilelo, isahluko sesiya sika-7, ivesi ngu-14. Izityhilelo chapter 7 verse 14, emveni ke kwale ingoma. Bazalwane, ilizwi lethu ke lanamhlanje libhaliwe kwincwadi yeziTyhilelo ngesahluko sesixhenxe ngevesi ye-14. IziTyhilelo chapter 7 verse 14 phantsi kwesihloko esithi umbono wabasindisiweyo ezulwini. Sawuqala ke ku-13. Yaphendula enye indoda enkulu isithi kum, Aba bathiwe wambu ngeengubo ezinde ezimhlophe bangobani na? Bavela phi na? Ndithi kuyo, Nkosi, nguwe owaziyo. Yathi kum, Aba ngabaphumayo embandezelweni enkulu. Bazihlamba iingubo zabo ezinde bazenza mhlophe egazini leMvana. Ngenxa yoko baphambi kwetrone kaThixo, bemkhonza imini nobusuku etempileni yakhe. Nalowo uhleli phezu kwetrone uya kuba ngumnquba phezu kwabo. Ababa aba abayi kuba salamba, abayi kuba sanxanwa, aliyi kubawela nelanga nabunye ubushushu, ngokuba iMvana esemazulwini setrone iya esesazulwini setrone iya kubalusa, ibakhokele emithonjeni ephilileyo yamanzi. Waye uThixo eya kuzisula iinyembezi zonke emehlweni abo. Eli lilizwi leNkosi. INkosi mayisikelele ukufundwa kwelizwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Siza kuwe ke ngoku, Bawo. Bawo, sibulise ke kwakhona kuye wonke umntu osibukeleyo ngelihle lomdiki wethu uKristu. Amen. Amen. Bawo, kule ndawo ke sikufundwe kuyo kule vesi 14. Ewe, Bawo. Kwesi sahluko sesixhenxe. Ewe, Nkosi yam. Yathi kum aba aba ngabaphumayo embandezelweni. Ah, Nkosi yam. Bawo, kukho abantu abanganqweneliyo uba kubuzwana ngoku uba uhla nini, ugoduka nini. Ah, Nkosi yam. Kukho abanganqweneliyo ukugoduka. Ewe, Nkosi yam. Kukho abantu bebethe xa behamba. Ewe, Bawo. Kunyaka ophelileyo baba nezicwangciso ukuba sobuya senze okuya nokuya. Ewe, Nkosi yam. Kodwa le nto ibubomi. Awu, zile zinkathazo. Ewe, Bawo. Enye yazo inkathazo kukufa. Kwafika ukufa. Kukho abanye abazothi xa begoduka. Nkosi yam. Funeka qala babeke ibhegi emnyango. Bavule basuse iintambo zesigcawu. Awu, Nkosi yam. Emnyango. Ewe, Bawo. Ngoba lo ebejonge ikhaya. Ukufa kuye kwamqwenga. Yile nto ndisithi okanye sisithi aba ngabaphumileyo okanye ngabaphumayo embandezelweni enkulu. Bawo, inxeba lokufa. Awu, Nkosi yam. Aliphili. Hey, Bawo. Nto nje into eliyenzayo yayeka ukugqiza. Hey, Nkosi yam. Qhubekeke nobomi ibe ngangathi kwenzeka nganto. Kwenzeka nganto. Cinga uba umntu uphilile. Hey, Bawo. Kanti uhamba nomvandedwa wakhe. Hey, Nkosi yam. Wokufa. Amane ekhunjuzwa ziziganeko. Hey, Bawo. Nezinto ezicamkwendlela. Ukuba kanene. Awu, Bawo. Sasifudula kukho ubani. Kwakusasifudula sisenzoku nobani. Phinde libuye ligxize kwakhona. Ewe, Bawo. Phinde liyeke ukugxiza. Kodwa aliyekanga okanye aliyekanga ukuqaqamba. Ewe, Bawo. Aba ke ngabaphumileyo embandezelweni enkulu. Athi omnye umbhali xa ethetha, yintoni na enosohlula eluthandweni lukaThixo? Ewe, Bawo. Ingaba imbandezelo na? Ingaba zintshutshiso na? Ewe, Nkosi yam. Ingaba kukufa na? Thina kanye ayikho into enokundohlula elithandweni likaThixo. Ewe, Nkosi yam. Sibona ke Lo mzalwane Awu. esibhalela lencwadi okanye ebona lo mbono emveni bana amehlo akhe ehlutyuliwe okanye ekhutshiwe, wabekwa kwisiqithi apho khona, uthi elapho. Awu Nkosi yam. Elapho. Elapho. Abone amazulu okanye abone lo mfanekiso, athi xa ezama ukubuza okanye ezama ukuqonda aba bantu bathwe wam ezimhlophe, kuthiwe athi yena mna andazi. Andazi mna. Kodwa nguwe owaziyo. Owaziyo. Kuthiwe aba ke aba ke ubabonayo ngabo abaphumayo embandezelweni. Inayo le nto ukufa okusithatha asibeke esiqithini. Ewe, Nkosi yam. Asithathe, afune ukusenza intlekisa, Awu, Nkosi yam. afune umhlawumbi ubomi bethu bungaqhubekeki bubheke phambili. Bantwana bahle bethi ngabusikhuphe namehlo. Awu, Nkosi yam. Ibe ngathi ubomi bethu abuhambanga. Bantwana bahle bethi kufuneka ke sibe namehlo amehlo okanye sibe namehlo omoya, sikwazi ukubona abo basandululeyo, Ewe, bawo. besibe sibathanda, siphilisana nabo. Nkosi yam. Bantwana bahle bethi kaloku sinezicwangciso nabo. Sinezicwangciso, Bantwana bahle bethi bawo. sifuna ukonwaba nabo. Bantwana bahle bethi ulonwabo lwethu lungafuni okanye lingapheli. Eyi, Nkosi Silibale yam. ukuthi bantwana bahle bethi lena yinto besiyibolekiwe. Bantwana bahle bethi kaloku athi bana xana ethatha okwakhe, bantwana bahle bethi sobe sibuyisa okwakhe. Maliphakanyiswe okanye malidunyiswe igama lakhe. Bantwana bahle bethi kufuneka ke sibe namehlo omoya, sizokwazi ukuthi bantwana bahle bethi aba bantu sibabona okanye aba bantu basandulelayo kwaliphakade, bantwana bahle bethi bagqithile ezimbandezelweni enkulu, abatshitshwa lilanga. Bantwana bahle bethi abalambi, abanxanwa. Ah, Nkosi yam. Bantwana bahle bethi izinto zokuqala zigqithile kubo. Bantwana bahle bethi abasaceli neswekile ngoku. Bantwana bahle bethi abasahambi bekhala. Bantwana bahle bethi ngoba bagqithile embandezelweni. Bantwana bahle bethi mhlawumbi, bantwana bahle bethi ingangathi thina sisembandezelweni. Bantwana bahle bethi kodwa ekunyameze singakwazi ukunyamezela. Bantwana bahle bethi abantu ke abathiwa wambu, okanye bantwana bahle bethi abathiwa wambu ngeengubo ezimhlophe. Ayi, Nkosi yam. Abantu abagqithayo embandezelweni. Umhlawumbi thina bantu bahle bethi siseleyo ezantsi emhlabeni, Ewe, bawo. sisantyumpantyumpeka ezimbandezelweni. Bantu bahle bethi asikwazi ukugqitha embandezelweni esikuzo. Bantu bahle bethi kodwa abantu bahle bethi abo sibathandayo, bantu bahle bethi nabo besibahloniphile, bantu bahle bethi bagqithile bona embandezelweni enkulu. Bantu bahle bethi ngoku bacula ngelizwi engatshilo, bayadumisa. Bantu bahle bethi Ah, Nkosi yam. bangeze, okanye bantu bahle bethi balindele, bantu bahle bethi ukuthi bavuzwe, bantu bahle bethi ngokwemisebenzi yabo. Hey, bawo. Aba ke. Aba ke. Ngabaphumileyo. Okanye ngabaphumayo embandezelweni enkulu. Bantwana bahle bethi kuba ke ngamanye amathuba sibathanda aba bantu, sibaqhelile, siqhelile ukuphilisana nabo. Bantwana bahle bethi sakuxakwa zizinto mhlawumbi, abantu bahle bethi sakuxakwa bubomi. Ewe, Uyayazi bawo. ukuthi ufowunela bani, uyayazi uthetha nabani ukuze usombululeke umhlawumbi umthwalo wakho. Bantwana bahle bethi uthi wakumka lowo ubumthanda, bantwana bahle bethi umhlawumbi ubunesigqibo sokuthi, bantwana bahle bethi wakufumana umsebenzi, bantwana bahle bethi wawufumana umsebenzi wakho okanye wawufumana umsebenzi ubuwuthandazela, ngoku ubucinga ukubana uzobonwabisa umzali wakho, wasuka uThixo wamthatha kuye, ngoku uqalekisa noThixo. Bantwana bahle bethi ndifuna ukuthi khawuke unxibe izipekisi zezulu, umhlawumbi uzambona umzali wakho, Uzambona umzali. uzambona lowo umthanda ukubana Ugqithile embandezelweni enkulu, uthwe wambu esimhlophe. Badinga abantu ke abathweswa okanye abathwe wambu ingubo esimhlophe ngaboyisayo ezantsi emhlabeni. Soze unikwe isithaba, soze badinga uthi ungalibalekanga ngomonde ugqatso badinga elibekiweyo phambi kwakho unikwe isithaba. Awu Nkosi yam. Into esiyaziyo ukuthi abo bafe bekholwa. Ewe Nkosi yam. Aba bafe besemadingeni kaThixo. Hey Nkosi yam. Ngoku bathe wambu ezimhlophe. Hey bawo. Banikiwe ngoba bagqithile bona embandezelweni enkulu. Kungabuhlungu bawo. Kuthi ngoba mhlambi besineminqweno ngabo. Abantu badinga besifuna ukuthi abantu badinga babone ukuthi iziqhamo zemithandazo yabo nemfundiso zabo zizohamba ziphelele endaweni ethile. Kanti uThixo yena unenjongo ephakamileyo ngaye. Ewe kuba buhlungu abantu badinga simbuze uThixo bekutheni ukuze wenze ihlobo, bekutheni ukuze ungenze ihlobo. Ubuphi Thixo? Ubuphi Thixo? Nendithile kodwa namhlanje sixelela ukuthi bagqithile abantu embandezelweni enkulu. Aba bagqithile embandezelweni enkulu nakuba ubumthanda kangakanani. Nkosi yam. Abantu badinga imbandezelo ebejongene nazo ugqithile kuzo. Ebedinga ezinye imbandezelo umhlambi ubona egqinqeleke kuzo ungenokwazi ukumthathela wena. Ezinye imbandezelo abantu badinga ebegqinqeleka kuzo abantu badinga ubungakwazi nokumnceda kodwa wanyamezela lo mntu wagqitha embandezelweni enkulu. Ngoku simbona ethe wam ezimhlophe. Abantu badinga ingangathi xa sicinga ngabo sibathandayo, xa sibona sibakhumbula abo sibathandayo, sikhumbula ukuthi bagqithile embandezelweni enkulu ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Usukundile Nkosi Amen. Aba ngabaphumayo embandezelweni enkulu. Njengoba ndikumamele ke bawo, ngathi uchukumisa abantu abaninzi. Njengoba ngokusiqalayo siqala ngokuthi nyaka eLdlokova. Loo nto bawo kumele yinto eyonwabisa abantu leyo, ngoba abantu ngeli xesha kumele bayonwaba bawo. Kodwa kuye kuthi kwabanye abantu kube kanti babala amaxesha okanye abanye bayaqala ukubala into yokuba le Christmas yam yokuqala ngaphandle kukabani. Ibangele loo nto ukudlokova konyaka kubangela umvandedwa kwabanye abantu. Abanye bathi seyilemihlanu ngoku kodwa akukalungi okanye intliziyo ayikaxoli, ngoba ngexesha elithile besizazi into yokuba siza kwenza into ethile okanye siza kuya endaweni ethile. Ngoko njengoba unyaka udlokova nje unako ukuthatha abantu baphose esiqithini, ngoba ubude bonyaka obubawo budala ingxakeko eninzi. Ingxakeko ibangele ezinye izinto kube ngangathi uzilibele okanye ibe ngangathi azikuchaphazeli kakhulu, ngoba kukho izinto okumele uzenze, nokuba mhlawumbi sisikolo, nokuba ngumsebenzi, kodwa apha phakathi enyakeni ikhona into yokwenziwa. Sele mhlawumbi umntu engaphangeli, engafundi, kodwa apha phakathi enyakeni uzikhangelela umsebenzi, ikhona into eyenziwayo. Bubuhlungu bexesha lonyaka into yokuba ndixakekile, unyaka uyaphela, akukho nto ndiyenzayo, kodwa ngeli xesha ubomi bumangxi, ngoba akukho nto uyikhangelayo ngoku, ulindele into yokuba lo nyaka mawuphele. Bantwana bahle bakaThixo, kuvalwe emisebenzini, kuvalwe nasezikolweni, abantu kunyanzeleka into yokuba mababuye bayohlala bodwa emakhayeni. Bantwana bahle abakaThixo, ngamanye amaxesha ufike nokuba le ndawo umntu athi likhaya lakhe iyiphozana encinci, kodwa xa ingena phakathi kube ngangathi liholo, ngoba ukhona umntu ongekhoyo. Bantwana bahle bakaThixo, athi xa ethethayo ibe ngangathi uyaziva kwalapha kwezi ndonga. Bantwana bahle bakaThixo, athi ndiske ndanomvandedwa, kunjalo nje ndiske ndangathi ndimndodwa okukhoyo apha emhlabeni, ngoba umntu amthembile okanye umntu abemthanda akasekho emhlabeni. Bantwana bahle bakaThixo, loo nto idale ukuvakala kwesiqithi kube ngapha kwamandla akhe. Bantwana bahle bakaThixo, ngamanye amaxesha abone nezinto ebekade engaziqapheli. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba kuyenzeka bazalwane into yokuba xa sihleli sisodwa sizijonge sizibone into yokuba ubomi bethu abuphelelanga, kunjalo nje nendlela ebesizihamba ibingezondlela zilungileyo. Bantwana bahle bakaThixo, abanye mhlawumbi babethwa zizinto zabo. Bantwana bahle bakaThixo, ukuba ndandingazange ndimdelele umama, mhlawumbi ngekule ndawo ngoku, ukuba mhlawumbi utata zange ndithethe nokuba kukanjani, mhlawumbi ngendikunye naye ngoku, ngendingaziboni ndileli lolo ndililo. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa sele kunjalo, sele kubuhlungu kanjalo. Bantwana bahle bakaThixo, aba bagqithile embandezelweni enkulu. Awu bazalwane, kubuhlungu kuthi bashiyekileyo, ngoba bazalwane ngoku kunyanzeleka into yokuba simelane nezinto sisodwa. Awu bazalwane, kubuhlungu ngoku ngoba akho mntu sizawubhekela kuye okanye sizawubalekela kuye sithi ingxaki yam, bantwana abahle bakaThixo, selincinci. Uyayazi into yokuba bendisiya kuye, bantwana abahle bakaThixo, andicebise, kunjalo nje andinyamezele, kodwa ngoku akasekho. Loo nto ibangela kubekho ubuhlungu, bantwana abahle bakaThixo. Kunjalo nje nawe ubuyiqonda into yokuba ngamanye amaxesha izinto omxelela zona zibangela kube nzima nakuye, bantwana abahle bakaThixo. Kodwa namhlanje sizothi aba ngabagqithileyo embandezelweni enkulu. Awu bazalwane, abantu sibathandayo kakade asifundi maxakeke, bantwana abahle bakaThixo. Abantu esibathandayo bazalwane asifuni basindeke. Siyayazi bazalwane ihambo phezu kwamagade ahlabayo inobunzima. Kunjalo nje bantwana abahle bakaThixo asinqweneli into yokuba sibabona abo sibathandayo bebuthwele obu bunzima. Kunjalo nje ngamanye amaxesha mfokaMnguni yakwazi ubonakala ubunzima emehlweni omntu omthandayo, ngoba uyamazi into yokuba xa onwabile uba ngumntu onjani. Ngoku uyambona into yokuba uncumile lo mntu, kodwa ngaphandle ngaphaya kwamehlo ikhona into enzima, kodwa uyamazi lo mntu into yokuba naye akafuni kuthwalisa ubunzima, ikho le nto ayigcinileyo. Bantwana abahle bakaThixo, imbandezelo zomhlaba ziyayenza loo nto, kodwa kuyenzeka uThixo athi awubona into yokuba ngoku lo mntu uyeyisile imbandezelo yomhlaba, athi aba ngabagqithileyo embandezelweni enkulu. Masibayeke bazalwane, masibayeke. Ewe, ayizuba mnandi nangoku le festive, bantwana abahle bakaThixo. Kuzamane kuthi qatha into yokuba ngesenza into ethile. Kunjalo nje xa ungahlelanga mntu nakwesaa situlo sakhe mfokaMnguni, uzawuthi xa ubheka ingakathi ikhona le nto ishotayo, ngoba uyamazi ebehlala phaa. Kunjalo nje uthi omnye umntu xa esenza into ethile ude uzive umnqanda ngalaa ndlela adla ngokumnqanda ngayo, bantwana abahle bakaThixo, ngoba uyayazi okanye uyabuva ukungabikho kwakhe. Kodwa namhlanje bazalwane sizokuthi masibayeke ngoba bagqithile embandezelweni enkulu. Sisekulo mbandezelo ke thina sisekulo mbandezelo. Ngamanye amaxesha nokushiywa ngaba bantu aba esibathandayo kubangela loo nto ibe yimbandezelo leyo, bantwana abahle bakaThixo. Kodwa ukuze sithiwe wambu nathi ngengubo ezimhlophe njengaba bantu esibathandayo, kufuneke sigqithe kwezo mbandezelo, bantwana abahle bakaThixo. Kodwa ke bazalwane, akumnandanga mfokaMnguni, akuzange kwaba mnandi ukumelana nembandezelo, bantwana abahle bakaThixo. Ngamanye amathuba iyakwazi nembandezelo ibe ngabuhleli nabo, bantwana abahle bakaThixo. Aba bathi ngabantu bakho, bantwana abahle bakaThixo, aba bathi sidlalela iqembu okanye iqela elinye, ibe ngabo abazaba yimbandezelo. Kodwa umele ukudlula kuloo mbandezelo ukuze nawe uzokumbathiswa, bantwana abahle bakaThixo. Kunjalo nje bazalwane, uThixo uyayazi loo nto, bantwana abahle bakaThixo, uyayazi imbandezelo kuyo, bantwana abahle bakaThixo. Ngoko uzawuthi wakugqitha akwamkele uThixo, akunike izinto zakho ezikufaneleyo, akwambathise ingubo zakho ezikufaneleyo, ngoba wena umelene nembandezelo, bantwana abahle bakaThixo. Nangona singayinqweneli nje, kodwa kumele sidlule embandezelweni eninzi, bantwana abahle bakaThixo. Aba ke bagqithile embandezelweni ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Phambi bana umsolo uThixo. Ewe bawo. Phambi ba uzibulale. Nkosi yam. Intliziyo. Ekulileni kwakho. Awu Nkosi yam. Khumbula le nto. Bonwabile. Awu Nkosi yam. Kule ndawo bakuyo. Awu bawo. Baphululwa ngesandla sikaThixo. Awu Nkosi yam. Bahleli notata wabo. Awu Nkosi yam. Kumanxeba, kumeva ebedibana nabo, babangulwa ngesandla sikaThixo. Amanxeba abawafumene apha ezantsi emhlabeni ahlanjwa ngoomathunga bezulu. Awu Nkosi yam. Hambana uzonzakalise, khumbula loo nto ukuba bonwabile. Ewe bawo. Kukho abantu bawubonani ebasitheleleyo loo nto ukuba Ewe Nkosi yam. aba bantu bonwabile. Bonwabile. Kulaa ndawo bakuyo. Kukho abantu abathi xa bengene ofisini bazimele ngapha komsebenzi. Nkosi yam. Kuba bengafuni ukukhumbula nokucinga nokuhlala bekhumbula ukubuthi kanene umama okanye umalume akekho ngoku. Bathi ukuba ungene ngo-6 uyowuphuma ebusuku afuke atye ipilisi alale ngoba kukho le nto ihleliye engqondweni yakhe, alibale ukuthi le ndawo bakuyo aba bantu bonwabile ngoku. Awu Nkosi yam. Kukho abantu abazintyintya ngotywala ngoku, abazintyintya ngezinyobisi, athi bana oko ndashiywa ngumntanam, oko ndashiywa ngunkosikazi, oko ndashiywa ngumlingani, zange ndiphinde ibe ndim. Sifuna ukuxelela ukuthi kule ndawo kuyo, kule bhotile uyiphetheyo, kwezi ziyobisi ufuna sifuna ukuzixelela lowo wakushiyayo unwabile kule ndawo kuyo. Sizokuxelela loo nto namhlanje. Kukho abantu bedinga abathi xa bejonga abantwana bakokwabo baqalekise, ibe ngangathi bedinga umama wancama ubomi bakhe ebuncamela ukuthi kusinde umntana. Makusinde bani mama, wena nomntana. Athi umyeni xa ijonge umntanakhe aqalekise. Sifuna ukuxelela tata ekhaya ukubana umama kule ndawo onwabile, inyembezi uzisuliwe kuye emehlweni abantu abamthandayo. Ucula ngelizwi elingatshiyo, uyadumisa kule ndawo kuyo, ulila nje unwabile yena kule ndawo kuyo. Abantu abahle bedinga mayingakusithakeleli loo nto ukuthi ugqithile kwezimbandezelo besikuzo thina, wonwabile kule ndawo kuyo. Ubumbona edliwa zinhlungu, etyiwa kukufa phambi kwakho. Ufuna ukuxelela ukuthi wonwabile kule ndawo akuyo, solila wena, qhubekeka nobomi bakho. Abantu bakhe badinga umhlambi ungayiboni, abantu bakhe badinga inceba kaThixo. Ubona unowuyazi, unokuzixelela ukuthi lowo ugqithileyo ubumthanda, wonwabile kule ndawo akuyo. Abantu bakhe badinga jonga, okanye wena kufuneka ube namehlo akamoya kwenzela ukuthi uzokumbona ukuthi wonwabile kule ndawo akuyo. Bawo, uthi umzali xa umntwana engaphethwanga kakuhle esikolweni, bophi ilokhwe zakhe esinqeni athi baza kundibona into yokuba ndingubani. Akunokwenziwa le nto kumntwana kuba funa umkhusela lo mntwana. Kodwa kuye kuthi ke ngoku xa kufika ixesha lokuba umntwana ashiye umzali ngemva, khala umzali into yokuba kutheni umntwana mendishiya ndindodwa. Kodwa namhlanje ingathi le vesi sixelele into yokuba laa nto ubukuzama ukuyenza yokumkhusela, Ugqibile ukuyenza ngoku ngoba kule ndawo akuyo selekhuselekile. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku ubumane usithi ingangathi abantwana bam bayaleqwa apha elalini, bantwana bahle bakaThixo, kodwa ngoku wehlukene lo umntwana kwakunye nokuleqwa ngabantu belali. Bantwana bahle bakaThixo, kukho namathuba apho, bantwana bahle bakaThixo, athi umntu akujonga umzi wakhe athi umntwana ukuba zangaqale ukuwakha lo mzi, bantwana bahle bakaThixo, ngenxa yokuba kwakunzima kum mna singabazali bakhe into yokuba masizakhele. Wathi akubona yena into yokuba unawo amandla, wabeka ifoundation, zamoshakala izinto, bantwana bahle bakaThixo. Kwalapho amayelenqe, bantwana bahle bakaThixo, aqala khona, ade umtyholi wambamba ngokufa, bantwana bahle bakaThixo. Ngoku sizokuthi ekukhaleni kwakhe kusulwe inyembezi, bantwana bahle bakaThixo. Ukuzama kwakhe ngoku ezamela ikhaya lakhe kubekwe emva, akasabulaleki ngoku, bantwana bahle bakaThixo, ngoba uThixo umthathele kuye, bantwana bahle bakaThixo. Ewe kona kusezawuba nzima ngaphandle kwakhe, bantwana bahle bakaThixo. Uthi wakujonga mhlawumbi ngamanye amaxesha ugezelwa ngaba balishiyekileyo apha endlini, ukuba umntanam ebekhona ibingazukwenzeka le nto yenzekayo apha. Kodwa bazalwane, sizokuthi sele kunjalo, uThixo ibe nguye obesazi into yokuba umntu wakhe umbekele umda. Bantwana bahle bakaThixo, siza kubantu abazawutya ifestive benentliziyo ezibuhlungu. Bantwana bahle bakaThixo, siza kubantu abazawutya ixesha likaDisemba besiva kabuhlungu, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa namhlanje sizisa uThixo, bantwana bahle bakaThixo, into yokuba uThixo imbandezelo yakho uyayibona, bantwana bahle bakaThixo. uThixo intliziyo yakho ebuhlungu uThixo uyayibona. Nyamezela kancikane, bantwana bahle bakaThixo, ngoba uThixo ungakuwe, bantwana bahle bakaThixo. Esi siqithi ukuso, uThixo ulapha uzokubonisa ifilimu, bantwana bahle bakaThixo. Mhlawumbi uThixo uza kubetha egxeni akukhumbuze zonke izinto umntu wakho omthandayo ebekhe wazenza apha emhlabeni, ukwenzela kubonakala into yokuba ebekhona, bantwana bahle bakaThixo. Kunjalo nje uThixo besebenza ngaye, bantwana bahle bakaThixo. Ngoku uThixo mhlawumbi unikela wena into yokuba asebenze ngawe, bantwana bahle bakaThixo. Mhlawumbi kulapho uzambona khona uThixo, ngoba uThixo wakho wasemhlabeni akasekho yena. Kulapho uzawubona khona uthando lukaThixo, ngoba uThixo ubonakalisa uthando lwakhe kwakuba buhlungu akuphela amacebo ethu. uThixo kungona vezela lakhe icebo, bantwana bahle bakaThixo. Zakuphela indawo zethu zokusithela, kungona uThixo aveza umthunzi wakhe, bantwana bahle bakaThixo. Kusibona into yokuba uThixo yindawo yethu yokuzimela. Lilizwi lenkosi eli elivyo ubumnyama baleke. Makasikelele uThixo elizwe ukufunda nokushunyelwa kwalo ngoYesu Kristu inkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Asithandaze Baba. Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, Thixo olungileyo, Thixo wabazali bethu, Thixo onamandla wonke, usilondolozile wena kwade kwangoku, Thixo wethu olungileyo. Sibulela Thixo wethu impatho yakho entle, sibulela Thixo wethu ukugcinwa nguwe, Thixo wethu olungileyo. Sibulela Thixo wethu usenguThixo wethu nangoku. Sibulela Thixo wethu olungileyo, usinikile inyweba ukubana sibe ngabantwana bakho, Thixo wethu olungileyo. Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, Thixo ozizinto zonke kuthi, Thixo wethu, Thixo onamandla wonke. Siza kuwe Thixo wethu olungileyo ngelithala lomthandazo. Siza kuwe Thixo wethu olungileyo ngalomthandazo, Thixo wethu olungileyo. Sinza nabantwana bakho Thixo wethu olungileyo abaqhaqhekelwe zinhliziyo, Thixo wethu olungileyo, ngenxa yokufa. Thixo wethu olungileyo, siza kuwe Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, nabantwana bakho Thixo wethu olungileyo ebudeni bendlela, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, behambe Thixo wethu olungileyo, bashiywa zihlobo zabo. Thixo wethu olungileyo, abanye Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu balahleke babubona, Thixo wethu Ah, Nkosi yam. olungileyo. Thixo namandla amakhulu abanye Thixo wethu olungileyo, kuba bengafuni ukujongana neengcinganana zabo, Thixo wethu olungileyo, babhenela kwiziyobisi, Thixo wethu Ah, Nkosi yam. olungileyo, Thixo namandla amakhulu abanye Thixo wethu olungileyo, babhenela kwiipilisi, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu abanye Thixo wethu olungileyo, basezibhedlele ngalo mzuzu, Thixo wethu olungileyo, kuba Thixo namandla amakhulu iintlungu zibongamele, Ah, Thixo wethu Nkosi yam. olungileyo, zokuqhaqheka kwentliziyo, Thixo wethu olungileyo, abanye Thixo wethu olungileyo ngalo mzuzu, Thixo wethu olungileyo, batye emigqomeni, Ah, Thixo Nkosi wethu yam. olungileyo, kuba Thixo wethu olungileyo xa bejonge ekhayeni, Thixo namandla amakhulu, Thixo wethu olungileyo, kuvuka ingcingane, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu abanye bayabhadula, Thixo wethu olungileyo, abanye Thixo wethu olungileyo, abanqweneli nokugoduka, Thixo wethu olungileyo, xa kufuneke begodukile, Thixo wethu olungileyo, ngoba Thixo wethu olungileyo, umnqamlezo wokufa, Thixo wethu olungileyo, uhlele ekhaya, Thixo wethu olungileyo, abanye Thixo wethu olungileyo, bazothi ke begoduka, Thixo wethu olungileyo, bafike Thixo wethu olungileyo, babeke ibhegi, Thixo wethu olungileyo, ngasemnyango, Thixo wethu olungileyo, bavuthulule izigcawu, Thixo wethu olungileyo, ngoba Thixo wethu olungileyo akushiyekanga mntu ekhaya, Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, Ah, Nkosi yam. uDisemba, Thixo wethu olungileyo, lixesha lokonwaba, Thixo wethu olungileyo, kodwa bona bazukonwaba, Thixo wethu olungileyo, bakhumbuze, Thixo wethu olungileyo, ukuthi bonwabile abantu bakho, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, bakhumbuze, Thixo wethu olungileyo, ukuthi bagqithile embandezelweni enkulu, Ah, Nkosi Thixo yam. wethu olungileyo, bakhumbuze, Thixo wethu olungileyo, ukuthi abalambi, Thixo wethu olungileyo, ukuthi abanxanwa, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, siyayazi, Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo, thina singabantu singathetha siphelele endaweni, Thixo wethu olungileyo, kodwa nguwe wedwa, Thixo wethu olungileyo, Nguwe wedwa, okwazi ukuncokola Thixo. nentliziyo yomntu, Thixo wethu olungileyo, okwazi ukulungisa intliziyo yomntu, Thixo wethu olungileyo, lungisa ke Thixo wethu olungileyo, njengoThixo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, apho Thixo wethu olungileyo kukho igephu khona, Thixo wethu olungileyo, tywina wena njengoThixo wena, Thixo wethu olungileyo, apho Thixo wethu kusilela khona, Thixo wethu olungileyo, vala wena njengoThixo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, fefa igazi lakho, Thixo wethu olungileyo, fefa igazi lonyana wakho, Thixo wethu olungileyo, fefa Thixo wethu igazi lonyana wakho, Thixo wethu olungileyo, fefa igazi lonyana wakho, Thixo wethu Awu, Nkosi olungileyo, yam. sitshiza igazi lonyana wakho, Awu, Thixo wethu olungileyo, tshiza igazi, Thixo olungileyo, Thixo. kwezo ntliziyo, Thixo wethu olungileyo, kuloo makhaya, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, athi kubana ukuba umama ebekho, Thixo wethu olungileyo, Awu, Nkosi yam. ukuba utata ebekho, uba ubhuti bekho, Thixo wethu olungileyo, ukuba usisi bekho, uba bebekho udadobawo, ngekungekho nje, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, Thixo wethu olungileyo, abanye Thixo wethu olungileyo, bebhubhe, Thixo wethu olungileyo, bekude namadinga akho, Thixo wethu olungileyo, abanye Thixo wethu olungileyo, bebhubhe, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, bengaxatyiswanga lihlabathi, Thixo olungileyo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, kodwa banexabiso, Thixo Awu, wethu olungileyo, banexabiso, Thixo. ekubantu ababathandayo, Thixo wethu olungileyo, banexabiso, Thixo wethu Banexabiso, olungileyo, Thixo. emakhayeni abo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, ehlele ezantsi, Thixo wethu olungileyo, ulungise, Thixo wethu olungileyo, apho kungalungi khona, Thixo namandla amakhulu, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, wosula inyembezi, Thixo wethu olungileyo, kwaba balilayo, Thixo wethu olungileyo, sikunika udumo, sikunika imbeko, ngoba zonke ezo zinto zikufanele. NgoKrestu Nkosi yethu. Amen. Amen. Fefele Nkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo nobudlelwane bomoya oyingcwele bungahlala kuthi sonke, idibuye iNkosi yethu izolanda ibandla ngoku nangonaphakade. Amen. Amen, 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 Ningalibali usubscribe abazalwane, ningalibali ukucofa ulike, ningalibali nokuyishare le nkqubo. Ukuba ubuyile ecaweni, le cawa siyenzele wena. Ukuba khange uye ecaweni, ngoyena mntu besiyenzele yena le cawa. Sibulele kumntu wonke osibukeleyo kwade kwaleli thuba. Enkosi bazalwane, masiphinde sidibane kwilixa elizayo. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza Thixo, ukuthandaza ke babayeni. Babayeni, enkosi. Papa yini, papa yini, papa.